Hola, ¿qué tal, amigas, amigos? Sí tengo la información para ustedes. Oiga, Gibran Ramírez Reyes les hace mucho ruido en la elección. Pues es que será abierta. Ya se anotó Jacob Polemski, ya salió también Citlali Hernández, Díaz Polanco también. Porfirio Muñoz Ledo dice que él quiere ser candidato de unidad junto con Citlali Hernández, y el que les está haciendo mucho ruido se llama Gibran Ramírez, el joven morenista que quiere rescatar al partido de Morena, al Movimiento de Regeneración Nacional, de una situación que no es nueva, pero que ha sido pasada por alto. Pugnas internas, el doctor Alfredo Jalife también opina al respecto, menciona nombres que son Itamitas, Mario Delgado, entre otros. Y Mario Delgado tiene todo el aparato de gobierno, se cuelga del presidente todos los días, un día sí y el otro también. No hay piso parejo en el Comité Ejecutivo Nacional de Morena. Están los dados cargados. Bueno, hasta Mario Delgado presume el apoyo que recibe de Tatiana Cloutier. Digo, con todo el respeto a la tía Tatis, debiera ser más imparcial, dado que su figura pesa dentro de los seguidores de la Cuarta Transformación. Porque una cosa es ser seguidor de la Cuarta Transformación y otra cosa es morenista. Dadas las condiciones, las circunstancias, no es lo mismo. Incluso hay una diferencia entre morenista y López Obradorista, o bien obradoristas, como le quiera llamar. Y es que Gibran Ramírez, en una de muchas entrevistas, señaló que en muchos momentos el presidente ha lidiado solo con la oposición, y eso es cierto, lamentablemente. No es la primera vez que lo digo. ¿Dónde están los dirigentes? ¿Dónde están los cuadros directivos? ¿Dónde está el líder de la bancada del Senado, de la Cámara de Diputados, cuando los problemas son fuertes y el presidente se atora en las mañaneras y el fin de semana y sale de giras? O sea, ayúdenle. No, ahorita ya es pura grilla, ahora sí, yo soy de la 4T y como dijo el presidente, me parece ocioso. La actitud sobre todo de Mario Delgado, que es el que anda desatado con todo el apoyo, digo, porque trae dinero, ¿de dónde agarra lana? Esto no es casual, esto obviamente tiene una causa, es causal, y tendría que analizarse el perfil de Mario Delgado, si está regenerado o no. Bueno, pues ese es otro asunto, pero en esta elección han hecho como a un lado a Gibran Ramírez, que debieran permitirle como, no fundador, pero militante en activo de Morena, del Movimiento de Regeneración Nacional, competir, puesto que está abierta la convocatoria y los registros están abiertos ante el Instituto Nacional Electoral. Se juega con las reglas del INE para empezar. Pero está interesante el tema porque en este conglomerado, en esta danza de nombres, personajes, personalidades, se suman, se retiran. No hay lo que llaman piso parejo, aunque Ramírez Cuellar diga que así lo hay. Eso es una mentira y se puede demostrar con facilidad. Bueno, voy a hablar del tema de Morena. Sí, Gibran Ramírez Reyes les ha movido el tapete a los meros machucheros que pues se dicen 4T. La verdad es que la mayoría vienen del PRD, como le dijo el mismo doctor Alfredo Jalife Ram. Vamos a la información porque esto tiene mucho que analizarse. El CEN de Morena impulsa a Muñoz Ledo para dirigencia, relega a Gibran Ramírez. Sí, y es que un nuevo conflicto interno en Morena estalló este domingo, el día de ayer, cuando el presidente de ese partido, Alfonso Ramírez Cuellar, puso a disposición de dos de los candidatos a sucederlo, de la senadora Citlali Hernández y el diputado Porfirio Muñoz Ledo, el aparato del CEN para promoverse entre la militancia. Muñoz Ledo aprovechó el espacio no solo para ratificar que busca la presidencia de Morena como candidato de unidad, sino hasta propuso abiertamente a Citlali Hernández, quien aceptó ir en fórmula con él. Bueno, esto es lo que mueven los de la dirigencia nacional, Comité Ejecutivo Nacional, Alfonso Ramírez Cuellar. Mario Delgado, por su parte, le digo que un día sí y el otro también se cuelga del presidente. Esto pues, lo podemos ver todos los días. Subió esto, que es de lo más reciente. Economía necesita del apoyo de todos. Por eso estoy presentando a nombre de mi grupo parlamentario nuevamente la reforma constitucional para disminuir el financiamiento de los partidos políticos al 50%. Tienen que apretarse el cinturón
los integrantes, dirigentes de los partidos políticos. De manera voluntaria, es decir, vamos a recibir para las campañas la mitad y vamos a entregar el 50% para salud, inclusive etiquetarlo, destinarlo a la vacuna, y se los reconocería mucho el pueblo de México. Bueno, ahí tiene a Mario Delgado, pues colgado propiamente de la imagen del presidente López Obrador. En su sitio de YouTube, el doctor Jalife dijo esto. Entonces, es muy corrupto a Tolini, lo mete Zoe al IMSS, son íntimos, Zoe también Benedicta. Ya lo quiero tocar el tema, creo que Mario Delgado también. Imagínate, Morena en manos tamitas. Sí, también, ¿no? Bueno, pero ya Mario se regeneró, por eso es Morena, regeneración. Si no tendrías la palabra. El problema es que estos atolines de generación nacional, ya no es regeneración. Me falta un aspirante a mí, doctor. A ver, doctor Alfredo Jalife. ¿Pero para dónde? ¿Para Morena? No, yo no estoy doctor, está la gente ya ha hablado sí, pero muy cariñosos, les agradezco. Yo sé ser candidato de un partido que lleva la presidencia, ¿no? Y otra cosa es ser el presidente de México. Tienes que ver todos los componentes del país. Y la 4T es eso. Es toda una hermandad nacional con un proyecto y futuro y horizonte de país. Eso es lo que es la 4T. Rebasa de por mucho a Morena, con todo mi respeto. Y ahí va a entrar una serie de coalición, que ya de hecho lo existe. Ustedes lo ven. A ver, que alguien me lo explique. ¿Cómo puede haber en Morena a un taibo que ni es mexicano, que quiere mandar a fusilar a los empresarios de México, a Carlos Slim, a Arambuzabal, además, primero que ni es mexicano, que además es un súper corrupto, lo digo con responsabilidad, lo agarraron en una gran tranza con el Fondo de Cultura Económica en Colombia, y se hizo guaje. Lo que pasa es que no se lo hemos sacado, se lo vamos a sacar en su momento adecuado. Entonces, a lo que voy, ¿cómo puede mandar a fusilar a 2 mexicanos? Si él es gachupín, a empezar. Estés o no de acuerdo con Slim o con la Arambuzabala, y al Cerro de las Campanas. Oye, ¿qué les pasa? Relájense. Entonces, ¿cómo puedes tener en Morena a un taibo, que es un faldero jacobino, ahí no lo voy a decir por qué, con Poncho Romo, que es otra concepción, pero estás hablando de una coalición, porque México es un país muy plural. México no es de una sola región, ustedes lo conocen mejor que nadie, tienen el norte, el centro, el sur, tenemos idiosincrasias y culturas muy diferentes, con desarrollos totalmente distintos. Entonces, mira, yo concluyo lo de Morena, sí. No me disgustan los 2 candidatos, son muy buenos, tanto Mario como Alejandro, se me hace que son de primera, y hay que ver, me gusta que ya estén pensando en los millennials, eso es bueno. Gibran a mí se me hace buen elemento, a Tolini no, porque es un mercenario, sería un chucho más, te vas a acostar con el enemigo de entrada. Acuérdense que él traicionó al Yo Soy 132, tiene todo un legado de traiciones. Entonces, y además no es consistente ideológicamente. No puede ser que estés con la reforma energética y hoy te cambies de disfraz por tus... empujado por Zoe, hay que decirlo abiertamente. Porque Zoe obviamente trae su agenda para el 24. Aunque yo creo que ya no le dan ni para gobernador de Chiapas. Ahí por ahí tengo 3 golpecitos guardados, ahí los busco. Bueno, eso opina el doctor Alfredo Jalife, conocedor del tema, por supuesto. Y esto dijo Gibran, bueno, dicen Gibran, yo digo Gibran, pues el mexicano es Gibran, pero dice que Morena dejó solo al presidente, lo dejó solo al presidente, dice Gibran Ramírez, hay dentro grupos que simulan. En la entrevista con este medio de comunicación, el aspirante a la dirigencia de Morena
Dijo que la secretaria general Jade Korpolemsky y la consejera nacional Berta Luján se disputaron Morena, paralizaron al partido e ignoraron a los más de 300,000 militantes, por lo que el presidente Andrés Manuel López Obrador se quedó solo, defendiendo la cuarta transformación desde sus conferencias matutinas, evaluó Gibran Ramírez, uno de los candidatos para la nueva dirigencia. Después de pleitos internos y asambleas fallidas, el Tribunal Electoral definió que a través de una encuesta se elegirá a la nueva dirigencia del Movimiento de Regeneración Nacional, del partido fundado por el presidente Andrés Manuel López Obrador. Obviamente ya sabemos que las encuestas las va a realizar el INE, está Mario Delgado muy cercano, Ramírez Cuellar se cargó con la propuesta de, pues tenía que ser así, tenía que respaldar la propuesta de Porfirio Muñoz Ledo. Gibran Ramírez habla de muchas cosas que son ciertas. La gente del poder, los altos mandos que están dentro de Morena, él es Gibran Ramírez Reyes, habla con verdad, es el joven, es un jovenazo. Eso es un cambio generacional que podría darse en Morena. ¿Por qué hace falta? Porque la gente ya no ve bien a los Ricardos Monreales, a los Marios Delgados. Tampoco van y eso me atrevo a asegurarlo, no van a tomar muy en cuenta a don Porfirio Muñoz Ledo, que se le pasó el tren hace mucho tiempo. Creo que este muchacho tiene futuro en esto de la contienda interna, porque aparte habla con la verdad. Al presidente lo han dejado solo muchas veces y mucho tiempo. Esto es lo que dice Gibran. Escúchenlo por favor, no lo estoy promocionando, solamente estoy haciendo un análisis de lo que son los candidatos. Gibran Ramírez Reyes, escuchemos por favor. Por eso que había apenas 20%. No tiene ningún riesgo de la aprobación que tiene el presidente López Obrador. Eso quiere decir que no es ahora, que no es en este momento el partido de la cuarta transformación de la República de México. Ayer, con el episodio de la Cámara de Diputados, muchos decían, no, pues ya vámonos para el PT. Eso es una muestra de lo que puede pasar si no rescatamos al partido, si no lo rescatamos ya, en este momento. Si no lo rescatamos, si siguen las dinámicas de las tribus, los grupos, las cuotas, las trampas, y siguen los compañeros con la dinámica de apartar asambleas, movilizar recursos públicos, reventarlos como los números no les convengan, infiltrarlas, meter a gente externa, y siguen esas dinámicas, nuestro partido seguramente va a perder más intención de voto. Bueno, no tiene mucha cobertura mediática Gibran Ramírez Reyes, sin embargo, mueve bastante lo que son redes sociales, es millennials, es un joven con trayectoria dentro de Morena, lo han tratado de denostar, incluso señalan que el papá estuvo de acuerdo en la reforma energética, en fin, cosas que ya pasaron y que le quieren endilgar. Se pone interesante por dos cosas. Una es ver hasta qué punto está despierta y politizada a los seguidores del Movimiento de Regeneración Nacional. La otra, con todo el aparato que se carga, colgado del presidente, ¿será capaz Mario Delgado de ganar? Digo, es hasta ocioso quizás, es hasta aventurado decir que va a perder, porque si una buena relación tiene, pues esa es con Lorenzo Córdoba Vianello, el consejero presidente del INE. No sé qué hayan platicado, pero cercanos han sido. ¿Quién va a definir esto? Pues el dueño del INE, hombre, Lorenzo Córdoba Vianello. No sé, algunos dicen que se peleó con Calderón, yo digo que no le llegaron al precio, yo digo que hubo algo que no le funcionó o simplemente le tuvo miedo al tigre, porque está suelto el pueblo de México, no está cerrado. Por eso reviste importancia. Hay muchos aspirantes, pero veo dos fuertes, que uno es por el lado del poder económico y de movilización que trae, colgado del presidente Andrés Manuel López Obrador, malo para defenderlo, ahora toma la bandera del paquete económico 2021, cuando él mismo ordenó que le dieran los votos al PRI, por eso la gente dijo vámonos al PT, fue un momento circunstancial, no fue algo así de, no, esto es fuerte, no, son circunstanciales muchos momentos de la política de nuestro país, eso le permitió
a morenos votar por el PRI para darle a Dulce María Sauri Riancho la dirigencia o la presidencia de la mesa directiva. No es un cargo, ni siquiera es un encargo, es cuestión de ética, sí, y es cuestión de ideales. Los ideales ni se venden ni se prestan. Y creo que en esa dinámica este joven Gibran Ramírez Reyes tiene bastante potencial. No lo digo porque lo esté promocionando, sino porque se ve así, descaradamente, cómo lo relegan. Y eso no es correcto. En un movimiento donde todos cabemos, donde todos tenemos derecho de opinar, creo que tiene más que ocultar o mucho que ocultar Mario Delgado que Gibran Ramírez Reyes. Y los demás aspirantes, bueno, van a meterse a la bola. Hasta don Porfirio Muñoz Ledo, con todo y su trayectoria y su currículum, pues que él es don Porfirio, ya ni puede hablar, la verdad, sea dicha, y bueno, se le pasó el tren. Vamos a ver cómo se comporta la militancia, porque ni siquiera vamos a poder elegir. Van a hacer encuestas y las hace el INE. Adivine quién gana. Mario Delgado, porque pues es amiguis de Lorenzo Córdoba Vianello, así o más claro. Amigas, amigos, están informados, sí, aquí en ACM, Canal 54, su canal, con su amigo Albino Córdoba. Nos vemos en la próxima. Órale pues, nos vemos.